terminer ce jeu, hein? Donc nous en étions à l'interrogatoire. On va interroger Amoura. C'est parti. Alors, où est la taupe en ce moment? Un petit fond vert dissident, ça fait toujours plaisir. さあな、だが今頃俺を探してるはずだ。皆殺しにされるぞ、お前ら。モグラもここに来るってさ。上等やないか。なぶり殺しにしたるで。笑わせんな。田舎ヤクザの手に負える相手じゃねえ。モグラは何者なんだ？ただの殺し屋？そもそもあんたはどこで奴を見つけた？拷問道具は？あいよ！待て、わかった。あ、ben dis donc, il a juste l'affaire。待て。遠慮すんなや。もっとええのはあるで。モグラは何者なんだ？モグラは。あいつも初めはカムロ町を食い物にする情報屋でしかなかった。情報屋？ああ、俺はもともと奴の師匠をよく使ってたんだ。だがそいつは札にパクられて、その後釜に収まったのがモグラだった。正直言って師匠より断然仕事ができてな。流してくる情報は確かだし、茶化だの偽造書類だの、他のどんなやべえもんも大抵は調達してくる。それで俺らはお互いに利用し合ってこの町でのし上がってきた。付き合いはもう20年近く。 On va avoir droit à un flashback, évidemment. 話続けないと。 Peut-être pas.俺が松金組の若頭になると、モグラに回す仕事も増えてった。あいつは死体の後始末なんて仕事も危なげなくやってのけてた。筋もんでもねえのに度胸も根性も座ってる。そのうち奴は仕事があるなら殺しも受けると言い出した。そん時はついに来たと思ったよ。Attendez, petit fond vert qui merdouille, voilà. Bon, c'est donc la taupe qui a commencé à parler de meurtre. Qui est le vrai Yakuza ici? 殺しについてはさすがに俺もためらったな。だが、やばい仕事ほど稼げるもんだ。俺は奴の窓口になって闇ルートに宣伝を打ってやった。冷やし中華始めましたって感じだな。何が冷やし中華だ、バカ野郎が。俺のやり方が気に入らねえですか。小さいしのぎで生き残れるほどカムロ町は甘え町じゃねえ。組の看板守るには金がいるんです。カイトみたいにカッコつけてるだけじゃ今頃組は潰れてた。それにもし上がりがでかくなりゃ、登場会で直系昇格も夢じゃねえ。親父もずっとそいつを望んでたでしょうが。そいつはもう昔の話だ。へえ、そうですかい。でも俺はずっとそのために体張って生きてきたんですよ。Tu t'es fourvoyé。あんたにそう叩き込まれてきたんでしょうが。話が脱線してきたな。もう一度、あんたがモグラの窓口になったとこからだ。その後は何があった？すぐに最初の仕事が入ってきた。創薬センターの副所長を消してほしいってよ。その依頼は生野から？まあな。ただし直接接触してきたのは
小野とは別の仲介人だった。Je vois. Donc un intermédiaire a mis les Yakuza en contact avec la CDC. そいつは石松って名乗ってた。愛想笑いがずっと顔に張り付いてるような小男でな。その時はお互い一度きりの仕事だと深くは立ち入らなかった。俺らはなぜ殺すのかの理由も知らされず、ただ1000万で橋木の殺しを受けた。なるべく世間の目を引かないように殺せと。まあな、その仕事で石松は俺らを気に入ったらしい。何ヶ月かして奴はまた次の仕事を持ってきた。次の仕事？ああ、アドデック9の実験台にする人間の調達とその始末だ。Voilà. Ce sont eux qui ont trouvé les cobayes. Je sais pas pourquoi le fond vert déconne comme ça. Bon, je suis pas sur OBS, hein, sur PlayStation 4 Pro. Donc là, je vois vraiment la différence. Hein. Il est pas au point, hein, leur chroma key. Hein. Pas au point tout ça, les enfants. Mais bon, on a l'habitude. Sono tori desu. Honshu wa...一人につき1億冗談だろ。この間の殺しが1000万、それがなんでさらうだけで1億なんだ。それなんですが、実はこの先何人さらう必要があるのかまだ我々にもわからないんですよ。一人で済むのか、それとも10人でも足りないのか。10人？つまりこれは長期的なパートナー契約になります。お互いに腹を割った上で固く口を閉じる必要がある。1億という額にはその含みがあるというわけで。協力会をさらってそいつらをどうする気だ。Ils s'en soucient. 彼らはおそらく死ぬことになります。ついでと言ってはなんですが、その死体の始末もこの1億でお願いできますか。それとも別料金に。もったいぶった言い方してんじゃねえぞ。何者だてめえは。ヤクザ一人殺すだけで1億だと。あなた方は殺さなくていいんですよ。さらってきてほしいと言ってるんです。あとは死体の始末だけです。話が見えねえっつってんだ。ヤクザ舐めてるのかてめえは。私は末端の人間にすぎません。ですが私の組織は億単位、いやそれ以上の金を右から左にたやすく動かすことができます。もしあなたが私を殺し組織を脅かす存在とみなされれば、もじょうべんにあなたを消すために同じくらいの金が投じられる。なんだと。シュテム、そうなった時あなたは何日生き延びられるでしょう。少しは頭をお使いなさい。もう逃げられないんですよ。私とこうして会った時点であなたは我々と手を握る以外の道はないんですよ。銃は下ろした方が賢明ですね。羽村の頭。Voilà comment ça s'est passé. Merci, Vénus.
一ノ瀬と申します。今ここに私が顔を出したのはあなたを信頼しようと腹を決めた。 Oui, donc là, la révélation, on le savait un petit peu, c'est lui qui tire les ficelles. ことに当たっていると理解していただくためでもある。私は小野と言います。Je suis désolé pour le fond vert. Prodec 9という新薬の開発をしていて、それはこの国の未来、いや、世界の未来に必要な。N'en dis pas plus. 新薬の開発。我々はすぐにでもそのアドデック9という夢の薬を完成させなければなりません。羽村さん、そのためにぜひあなた方の力をお借りしたい。Mais on sait maintenant qu'il a accepté, évidemment. Je vais faire un petit tour dans les paramètres hein, pour le fond vert. Parce que ça va être la fin du jeu, on n'a pas envie de ça. Je vais faire un petit tour dans les paramètres hein, pour le fond vert. Parce que ça va être la fin du jeu, on n'a pas envie de ça. L'Institut médical, hein, c'est l'organisation qui gère la CDC. Ah. Le Center de Soyak est aussi un peu.厚労省の役人たちにとって欠かせない天下り先になってる。で、そいつを20年くらい前に立ち上げた影の立役者が若き日の一ノ瀬だ。一ノ瀬はその手柄で事務次官にのし上がったんだ。つまり創薬センターは一ノ瀬の権力の源だ。それを守るためにもアドデック9を完成させる必要がある。OK。その影で何人人を死なせてでもか。ああ。アドデック9の莫大な利権はな、一ノ瀬たちだけじゃねえ。もう多くの人間に配分まできっちり決まってんだ。今さら影で何人死のうが止められるもんじゃねえ。Oui, d'accord. D'accord, d'accord. Oui, j'ai le fond vert qui merde. Je vais aller faire un tour dans les options. Alors vous, vous allez peut-être... Vous allez entendre que l'audio, mais ne partez pas. Hein. Je vais juste dans les paramètres. Paramètres, thème. Je vais voir pour le fond vert. Partage et diffusion. Paramètres de diffusion. Paramètres avancés.Paramètres vidéo de la caméra. Je vais le mettre plus fort. On va voir si, c'est, si ça change quelque chose. Ça se trouve, ça va être encore pire. C'est bon, là, je reviens sur le jeu. Normalement. Voilà. Voilà, normalement, là, vous me voyez nouveau. Bon, j'ai l'impression que c'est pas mieux. Hein. J'ai l'impression que c'est pas... Non. Mais bon...Allez, alors, faut qu'on continue à interroger Imura. Qu'est-ce qu'il en pense, le vieux, là, de toutes ces révélations ? Oui, bon, bah, d'accord. Et toi, là, le sbire ? Oui. C'est le moins qu'on puisse dire.Oui, je sais pas pourquoi le fond vert merde comme ça, là. Ça dépend des jours, ça dépend de son humeur. Il nous fait chier. Mais bon, je crois que c'est peut-être la dernière fois que je stream, hein. Comme ça va être la fin du jeu, ça va être la dernière fois que je stream sur la PlayStation 4. On passera toujours par OBS, hein, maintenant. Donc, pas de soucis. Même si c'est très pratique.Le stream sur PS4. J'espère qu'il est bien mieux fait par rapport à la PlayStation 5. J'espère que sa caméra est meilleure. Enfin, je sais pas s'il y a une caméra spécifique. En fait, c'est problème de caméra. Sinon, c'est parfait de streamer sur la PlayStation 4. Pourquoi avoir choisi les Yakuza du clan Currier comme cobaye ? Oui, voilà, ça c'est une très très bonne question. Shono からの指定? Ah, c'est Shono qui a choisi. Adodec 9 は実験するたびに死人が出る可能性があった。
それで何人も行方不明にしてたら、どう隠したって騒ぎになる。パベット。だが、ヤクザ同士の抗争なら何人死んでもおかしかねえ。みんな、そういうもんだって思うだけだ。かもな。それともう一つ、ショーノは、罪のない人間に危険な実験はできないってよ。ヤクザなら殺したって構わないって。そもそも創薬センターを潰そうと。mon pote avocat qui est mort, c'était pas un yakuza. で、その手先になってる兵隊が凶霊かい。そいつら死なせたとこで胸は痛まねえとさ。俺がそう言ったわけじゃねえよ、ショーノが言ってたんだぜ。いいから頑張って喋れや。ネタなくなったら速攻お仕置きタイムやからな。チッ、これ以上何を喋れってんだ。 Non, c'est quoi la couleur de ton slip? まだ聞きたいことある。 Oui, voilà. なんだと？ あんたはさっきモグラの窓口しかやってないような口ぶりだったけど、実際はそうでもないよな。あんたも凶霊界への襲撃に積極的だったって証拠がある。それは。On a une preuve, nous, de ça? La preuve de la participation d'Amura au meurtre de Curé est... Bah comment ça, il me sort ça de son chapeau. Rapport d'autopsie de Mashiba. J'en sais strictement rien, là. Ah bah oui, mais parce que à la sortie, il était toujours pas là. Cette preuve qui montre qu'Amoura est impliqué dans l'attaque du clan Clerier est... À 22h... Mais pff, à chaque fois, c'est un petit peu mal traduit. Moi, je pense que c'est le fait que bah, qu'il est pas ressorti du... Il est pas ressorti du nightclub, donc il était toujours là. Voilà, on est du bol. C'est le talent. Hein? Ah merde, c'est pas ça. Oh, ça va là-haut. C'est pas facile. あんたが強霊界への襲撃に積極的だった証拠がある。それは。Donc c'était pas ça, on va peut-être pas tous les faire. On voit Kume, alors, caméra de sécurité. On voit Kume, la victime du meurtre, entraînée de force à l'intérieur du club Amour par Amura. Donc ça va pas être ça non plus. Je lis vite fait, hein. La victime n'a pas de porte-monnaie, de téléphone, l'endroit de meurtre a été commis, demeure inconnu. Ah oh mais merde, bah là on voit bien qu'il est sur la photo. Bordel. Ça va pas être ça non plus, on va tous les faire. Il y a quelque chose qui m'échappe, quelque chose d'essentiel. Il y a un truc qui m'échappe là. Ah, c'est ça. あの時はモグラが強霊界を2人立て続けにやったってタイミングだった。そうなると奴らも警戒が厳重になって、もう単独じゃ街を出歩かねえ。うん、そんな状況じゃモグラが1人で強霊界の人間をかっさらうのはさすがに無理だ。だがモグラは俺以外の人間には絶対に顔を見せねえ。Bon, l'autre preuve était bonne aussi, hein. c'est la même affaire. Mogura.
違うとこだが、その場所を知っているのはモグラだけだ。人体実験はそのどこか秘密の場所でやってるってことか。そんなとこだ。じゃあ死体から目がえぐられるのは何だ。さあな、それも俺は聞いてね。マジマジで。ヤクザ同士の抗争を演出したのか。単にモグラの趣味かもな。Moi j'ai ma petite idée sur le fait qu'ils arrachent les yeux. Je vais vous la dire pendant que je réajuste ma caméra. Je vais à nouveau dans les paramètres hein, parce que ça va pas du tout. Moi j'ai ma petite idée. Moi je pense que je pense qu'ils arrachent les yeux parce que quand ils font leur test, sur leur cobaye, le médicament doit avoir une influence. C'est-à-dire ça se trouve ils ont tous les yeux rouges. Ou quelque chose comme ça, voyez. C'est ça que moi je me dis. Alors attendez. Je suis en train de régler pour qu'il y ait moins de chroma key là. Non, non, ça merdouille, hein. C'est quoi qu'on fasse. Et si je mets rien. Découpage circulaire. Ah oh, mais c'est horrible. Allez hop, je reviens les enfants. Voilà. Bon, ça en fait c'est la luminosité du jeu, j'ai la lumière en pleine face. Donc voilà, moi je pense que c'est ça. Hein. C'est que ça nous nique. Ça nous nique, qu'est-ce que je raconte? Non, ils arrachent les yeux parce que le médicament nique les yeux et ils doivent être injectés de sang ou une connerie comme ça. Shintani が殺されたけど。Oui, alors Shintani c'était pas un yakuza, pourquoi vous l'avez tué? Shintani は強霊界のヤクザじゃない。Voilà. アドデック9の実験台にされたのか。それとも、あの人は他に殺される理由があった。Il a trop fouiné. あいつがやられたのは、俺のせいだ。え？クメが死んだ事件で俺は、裁判を受ける羽目になった。でもよ、やってもね、殺しで無所行きなんて冗談じゃねえ。だから俺なりに保険をかける必要に迫られた。保険？裁判前、身体と接見した時に俺はこう言ったんだ。もしこの先無罪の可能性がなくなるようだったら、創薬センターの小脳を調べろ。Il a vendu la mèche. それじゃあんたは一ノ瀬たちとの秘密を新谷に漏らしたわけか。別に一ノ瀬の名前までは出してね。ショーノの名前だけだ。だがまあ、連中から見りゃそれも立派な裏切り行為だろうよ。だから俺は新谷にもきっちり口止めはしてた。いざって時の情報だとな。そんな大事な情報だと理解していて、なんで新谷は小野宛に電話をかけた。さあな、だが勝手な想像ならできる。おい、ラケル。聞きたいか。おい。ああ、聞きたいね。新谷はよ、お前に負けたくなかったんじゃねえのか。え？あいつが俺を無罪にした時も。実際に決め手の証拠を掴んできたのはお前だった。新谷はただそのおこぼれで名を上げただけだ。周りの連中も口にはしないがみんな承知してたろ。おまけにお前はさらに奴より先を行こうとする。裁判では分からずじまいだった真犯人さえ探し始めた。それを新谷はどんな気持ちで見てたんだろうな。お前が華麗に真相を暴くのを期待してた。Il avait de la rancune, la rancœur. 俺にはそうは思う。Il était jaloux. お前じゃモグラに届かねえよ。どうせヤクザ同士の構想とでも思ってんだろう。でもな、モグラはそんなんじゃねえんだよ。Me souviens de ce moment-là, effectivement. お前より先に真実をつかむ。それができて
初めて奴はお前に勝つことができる。じゃあ新谷は自分の手で事件を探ろうとして、おい、ça tient pas debout ça。俺の勝手な想像だっつったろ。だがどんな理由にせよ結果は同じだ。新谷が正野に近づこうとしたことはすぐ一ノ瀬にも知れた。Pourquoi il a essayé de contacter Shono déjà? C'est complètement con。俺が新谷に情報を漏らしたと気づいた。C'est complètement con. On te dit d'enquêter sur quelqu'un, toi tu l'appelles. Oui, allô, je suis en train de vous espionner. Vous pourriez me donner des infos? Non, ça va pas. Alors Ishino a fait éliminer Shintani. D'accord.綾部刑事の銃で新谷が撃たれたって紛れもねえ事実だ。結局綾部にはまともなアリバイもねえ。誰かに襲われて記憶がないって、そんな説明誰が信じる。まあな。でもモグラを捕まえてあんたが今の証言をすればあ、そのブレ。なんだ、どうした。Quelqu'un va en train de mettre le feu。焦げ臭いな。何？Fuyons。松金組が俺を助けに来た。モグラも一緒かもな。おやさん、ここを出るぞ。Il est très charismatique hein, quand même cet Hamura. Damare. Korosho ga dou no te hanashi ga tashika nara, omae mo tsukai sutte no koma de shika nee zo. Renchū ni shite miriya.いくらでも替えが効くんだからな。そんなわけありませんよ。バカだね、お前は。え？行こう。Le vieux, il a franchi le Rubicon, il peut plus revenir en arrière. Maintenant, il nous aidera jusqu'à la mort. Jusqu'à la mort. Jusqu'à la mort. Matsugane Gumi!下で火つけとるぞ。上等やろ。か、頭。ああ、村瀬、敵は何や。Qu'est-ce qu'il a sur lui? Oula. Il est complètement con d'être venu vers nous alors qu'il sait qu'il a des explosifs sur le dos. やってくれるやないか。Ça va chier. Ça sent la bagarre à plein nez là. Oi. Uchi no kumi wa itsu kara konna butoha ni nattan da? PA. Oh, putain, on a toujours pas rien pour soigner. Il nous faut absolument une trousse de secours.
Et dis donc toi, ça va là? Tu crois pas que ça va mettre un peu plus de feu? Ça marche, vieil homme. Alors, protégez Matsugane. Durant ce combat, les ennemis attaqueront Matsugane afin d'aider Amura. Si la santé de Matsugane est épuisée, vous perdez. Observez votre environnement. 1, 2, 3. Observez votre environnement et protégez Matsugane. Et là, je peux pas courir contre le mur. Bon, ils sont pas virulents, hein. Allez hop, c'est bon. Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce que de quoi d'où qu'est-ce? Par où on va? Je comprends pas. Ah oui. Allez, on peut lui faire un shoot. Allez. Bon, je joue pas super bien, ça fait longtemps que j'ai joué, hein. Plante. On peut rien ramasser là. Allez, on se casse. Il va pas vouloir que je franchisse la porte avec la... Ah si. Allez, DDT. Je l'aime beaucoup celle-ci, hein. Et on... Alors attendez, est-ce qu'on peut... Ah non, elle est toujours bloquée, hein. Putain, la boost attaque max. Je fais chier. Allez, on se casse. R2. Ah bah heureusement que j'avais l'option, hein. Il est avec nous, lui. Ah non, il a pas l'air d'être avec nous. Ah, tout à l'heure, j'ai cru qu'il était dans le clan... Lieutenant de la famille Matsugane, clan Tojo. Ah bah oui, c'est vrai, oui, il est avec nous, mais il est pas avec nous, oui. Eh oh, tu vas te calmer, là. Yeah!
Oh merde. Merde. Bien, mais je me suis protégé. Allez, prends ça toi dans les genoux, enculé. Allez. Un petit QTE là. Ouf. Il est svelte. Il va s'enfuir. Putain, mais c'est chiant que ça lock pas, hein. Merde. Allez. Putain. J'aurais jamais compris l'histoire de locker en même temps que d'esquiver, hein. Putain. Pardon, mais... Non, mais comprenez qu'il faut locker. Le lock est pas automatique et en même temps... Voilà, je le redirai tout le temps. Faut locker, faut se protéger en même temps. Mais c'est pas possible de faire les deux et de bouger la caméra. Enfin, il y a un problème. Hein. Vraiment, au niveau du gameplay. Puis en plus, on le perd, des fois. Kasura, Gobuzde. Ah, un choix cornélien, vous préférez votre boss ou pas? Ah, ce fond vert m'emmerde, hein, mais bon. Il nous aura salopé la fin du jeu. Putain, la taupe! Il a tué Amura, la seule personne qui pouvait témoigner contre lui. Non. Oya-san. Nanda tebe wa? Ça va être le Yamagazi Anonymous, vous allez voir. C'est forcément quelqu'un qu'on connaît, parce que sinon il n'y aurait pas de climax. Il est venu pour faire le ménage. Ah bah c'est trop tard maintenant, hein. さっきのやつはモグラだろ。俺があいつなら、まずおめえの口を塞ぎに来るって。思った通りだった。そうじゃなくてよ。なんで俺をかばうようなマネ。 お前の話を聞いてて分かったんだよ。悪いのは俺だ。何が？俺が
不甲斐ねえばっかりによ。おらら。お前は組守るために。Très japonais ça. T'étais méchant, mais en fait t'étais gentil. うすうす分かってた。だが知らんふりしてずっとお前の稼ぎを当てにしてた。今さら文句言えた義理はねえよな。辛かったろ。本当にすまん。お親父、そんな。だからよ、これがせめてもの俺のけじめだ。親父にそんな責任なんか。それが親ってもんだ。Ah, ils ont l'honneur très très haut, une très haute estime de l'honneur. ダボ、もう俺はダメだ。On est en train de, oui. 早く逃げろ。C'est une jolie façon de le dire. 行くぞ。Mais qu'est-ce que vous voulez dire? Bah sortez, en général ça veut dire sortir. Allez, bon, j'arrête de me plaindre. Bon, c'est très nippon ça, hein. Ils ont une très haute estime de l'honneur. Donc il a sauvé son lieutenant. Il a pris ses responsabilités. Hein ? Je savais que ça était quelqu'un qu'on connaissait, mais alors je pensais pas que c'était le mec de la police. Tiens, mais c'est invraisemblable. Oh bah là, tu peux le laisser là, hein, c'est terminé. Hein. Enfin, pardon pour son corps, mais... Avec tout le respect qu'on lui doit, c'est terminé. Je crois bien. Je sais pas ce qui merde en fait, c'est peut-être la lampe là, il y a trop de lumière. Je vais aller la retirer vite fait pour voir. Ouais, bah c'est pas mieux, hein. Un petit peu mieux. Eh voilà, si, un petit peu. Eh voilà, c'était ça, il y avait trop de lumière. Le v'là d'ailleurs. Putain, il y avait trop de lumière en fait. Toutes mes confuses. Kuroiwa.こんな夜中に何しでかしたんだ、リアガン。なんだと？お前。ちょっとどうしたの？どいてください、ケンジ。彼には少し秘書で話を聞かせてもらいたいんですがね。いえ、病院に行かせるのが先です。必要ないでしょう。十分元気そうだ。医者でもないあなたにそんな判断ができるの？もし何かあれば私が責任取りますよ。責任取るって。いいよ、医者は俺も必要ない。俺なら大丈夫だ。C'est pour ça qu'il veut tout mettre sur le dos à chaque fois, hein, peut-être. 今夜は災難だったな、ヤガミ。まだ終わってないみたいだけど。これ外してくれないのか。逮捕じゃないんだろ。悪いな、今ちょうど鍵が見当たらなくてね。羽村から全部聞いた。何をだ。あんたの正体だよ。センターの副所長を殺したな。ヤクザの目をえぐってきたのも、そして新谷を殺したのも全部あんただ。くだらない話だな。じゃあ
取り調べを始めるぞ。今夜あのキャバレーにいたのは何でだ？あんたがモグラだ。今はこっちの取り調べ中だ。否定しないんだな。あなたは火事に気がついた時何をしていましたか？羽村を取り逃がしたのは失敗だったな。口を塞ぎ損ねた。誰が建物に火をつけたか分かりますか？お前はおやすさんを殺した。このまま逃げ切れると思うな！お前もだ！Ah, il a avoué quand même, hein. Toi non plus. 俺の後ろ盾はアドデックナインの莫大な利権だ。そいつを握ってる連中の目と耳がそこら中にある。もしかしたら警察やらの上層部なんかにも息がかかってるかもな。羽村の口が塞がれんのも時間の問題だよ。残念だがもちろんお前も逃げ切れやしない。その前にあんたの化けの皮を剥いで全部暴き出す。あんまり張り切りすぎんなよ、インチキ弁護士。黒岩さん、お電話入ってますが。おお、そうか。自分変わりましょうか？いや、ちょうど終わったとこだ。Quel petit bâtard! Donc ça serait lui. Il a donc aucun honneur. Le cabaret de Okita Kajua, Tojokai to Kyorekai, Boryukdan Doshi no Koso ni Yorumono. Kochira no Yagami san wa, Guzen Soko ni Yawaseta Dakedata. Go Kyoryoku, Arigato Gozaimashita. On déteste maintenant.Oh, bon, moi je m'attendais que ça allait être Keto ou quelque chose comme ça qui nous touche plus. Lui on l'aimait pas déjà au départ, donc Puis bon, pourquoi lui? Il est chef de la police. Quel intérêt il a à tuer des gens comme ça? On va le savoir. Je suis épuisé, je veux juste dormir. Oui, ben moi faut, avant oui. Kim écrit. Alors j'espère que c'est pas Kim. Ah Kim, je vais pas te mentir, tu nous avais pas manqué. À l'aide, l'un des chefs King rassemble une bande de sbires et il se défoule dans les rues. Oh non mais allez, salut Kim. On s'en fout. Non, ce qu'il faut nous, c'est qu'on aille évidemment acheter des très très rapidement. Faut qu'on aille acheter des trousses de soins. Là on est dans la merde. Élargir les perspectives quoi. Ah ça c'est terminé mon effet. Quoi, faut encore qu'on se batte? Je vous préviens, je suis pas d'humeur. Mais putain mais... Vivement qu'on passe à l'attaque niveau 3. Hein. Oh là, l'attaque des 1000 savates. Il en a profité ce petit bâtard. Allez, tu passes par là. Allez. Voilà. Attends, on va crever hein. Mais merde, qu'est-ce que j'ai fait? J'ai utilisé mon truc. Bon, peut-être que ça va nous servir vu que le taux de menace est à 97%. Donc on va pas arrêter de se battre. Athlète triathlon, 700 PA. Quoi encore? Mais je joue mal, mais c'est... Ah mais il est mort en un coup lui. Allez. Le coup du poteau. Ça fait toujours plaisir. Et voilà. Et la talonnade. Ouais, allez, on va à l'hôpital hein. Non parce que là on est vraiment, on est mal en point.
Loubar. Merde. Eh bah dis donc. Il meurt en un coup là, tout cela. Hein. Ta gueule. Ouais, j'ai bien peur qu'on ait des problèmes jusqu'à l'hôpital, on va se battre. Ah, ma coloc est là, très bien. Enfin, ma coloc. Tiens, on va rester près d'elle, on va voir son attaque. Ah non, elle se barre. Voilà. Donc c'est le dernier chapitre, hein. Alors on va terminer le jeu, hein, quoi qu'il en coûte. Quoi qu'il en coûte. Allez, c'est bon, on est arrivé. Bon, on va se faire une expertise. On ramasse plus les trucs, hein. On sait que ça sert à rien. En fait, il y avait trop de lumière parce que je mets de la lumière pour OBS. Ça marche très bien le fond vert. Et puis là, bah, pour la caméra PlayStation, il aime pas. De toute façon, que le capteur de lumière de la PlayStation est un peu plus large. Et du coup, allez hop, guérir. Oui, oui, on a besoin de soins de santé. 20 000 yens, oui. Bah, bien sûr, puisque je viens de te le demander. Et puis, on va prendre des... Votre traitement est terminé, revenez voir quand vous en aurez besoin. Ok, on va prendre des... j'ai besoin de trousses de secours. Elles sont à 110 000. On va prendre en 40 000. On va en prendre... on va en prendre 4. Et une comme ça. On en achète beaucoup, comme ça on n'a pas besoin de revenir. Venez voir, voilà, ouais, très très bien. Et lui, qu'est-ce qu'il a de nouveau à nous proposer? On peut acheter des trucs avec des PA. Toujours des mêmes conneries, on a déjà tout ça. Allez. Pressé, hein, ça ne fait rien, vous pouvez toujours revenir à un autre moment. Ah oui, pardon. Allez, on se casse. Et pour cette fois, on revient par où on est rentré. Il te faut des toilettes, choisis un coin. Bon, salut les clochebottes. À la revoyure. C'est peut-être la dernière fois qu'on se voyait. Hein. Le dernier chapitre. C'est le dernier chapitre. Ok, donc maintenant, ce que je propose, c'est que... Putain, mais c'est pas possible, hein. Allez, le coup de la catapulte infernale sur la caisse. On l'avait jamais fait, ça. Ça, on l'avait jamais encore fait, hein. Ouais, bon, ça va. On va... Quoi ? Oh, putain. Ah, je suis désolé, j'aurais fait tout le jeu avec les mêmes combos, mais bon... C'est pas... J'ai pas eu le temps de les apprendre. Essaye de varier les plaisirs. Allez, mais juste avant, on va s'acheter un... Ah mais non! Je voulais pas débloquer ça. Putain... On va être obligé de se le faire. Non, là il m'a touché, mais vous avez bien vu que c'était pas possible. Allez, DDT à l'envers. Ouais, un beau DDT. Là c'était un beau DDT. Et croyez-moi, je m'y connais en DDT. Alors ça, j'ai toujours pas compris comment il fallait faire.
Non mais là je me protège. Putain mais ça me... Le jeu m'aura gonflé jusqu'à la fin hein. Déjà il ne lock pas quand il y a qu'un seul personnage. Non mais là je me protège. Mais je vous jure que je me protège. Ça me gonfle. Allez vas-y casse moi la gueule. Je vais rien te dire. Oh là, je l'ai bien esquivé. Putain, mais... Putain, mais c'est pas vrai. Non, mais c'est pas vrai. Oh. Attendez. Lui il m'a tué, mais merde, va te faire enculer. C'est pas vrai. Qu'est-ce que c'est énervant ce lock, il me touche dans mon... Ouh, ça me gonfle. Après on va recevoir encore un message de Kim. Lui il vend que des clopes en plus. Ah non, il vend ça. On en a marre hein, de... Voilà. Et on va aller au resto. Ah bah oui, mais Aligato, je veux Aligato, on a tout acheté. Il faut qu'on aille à un resto. Mais il y en a un là. Ouais, je veux pas le tuer. Moi, je suis pas de bonne humeur, hein. Je préviens. Putain, mais c'est pas vrai. Ils vont me tuer. Alors qu'on a pété la gueule à moi. Quand même. Il me reste un point de PA. Allez, vite, le resto. Vous allez voir qu'ils vont me remettre un combat. Il est où ce putain de resto? Et voilà, je suis crevé. Mais c'est putain de merde. C'est pas possible. Indice, utilisez vos objets de récupération. Réessayez. Et où ils vont me remettre? Ça sert à quoi le game over? C'est mon premier game over. Enfin non. Ne mentons pas. Bon, il est où le... Ah bah c'était juste là. Et on a besoin de se remettre de... Ravi de vous revoir. Vous vous souvenez du cliché smile l'autre jour? Eh bien nous avons été sélectionnés, c'est top non? J'imagine qu'on peut en sourire. Mais oui, bien sûr. Cela dit, rien ne nous empêche d'en prendre une autre, non? Hein? Pourquoi? Un autre cliché smile menace votre place sur le podium. On peut parler de rival smile. Alors, si vous pouviez dégainer un sourire plus beau encore, je suis sûr que vous l'emporterez. Un sourire plus beau encore. Allez. On va bien finir par gagner. Bien dit. Je savais que vous cachiez votre jeu. Donc avant, on vous a... fait poser devant le restaurant. Mais cette fois, ce sera un peu différent. Nous allons poser à l'intérieur. Allez, ça mange pas de pain. Ça faisait longtemps qu'on n'avait pas fait un petit truc secondaire. Bien, que donne votre meilleur sourire? Que dites-vous de ça? Soyez intense. En mode selfie, vous pouvez adopter des expressions encore plus intenses. En utilisant la caméra frontale, appuyez sur les touches directionnelles. Pour changer l'expression du visage de Yagami. Si vous appuyez plusieurs fois sur la même touche directionnelle, son expression gagnera en intensité. Ah, voilà. Appuyez deux fois. Déboussolé, furieux, exubérant. Allez, le haut. Alors, si vous voulez donner un petit truc en plus à votre photo, essayez une de ces expressions super intenses. Allez, bravo. Allez. Voilà. Et on va mettre un... On peut pas mettre de filtre? Allez, c'est bon.
Parfait, ça donne un sourire de gagnant. Et on a fait tout ça juste pour appuyer deux fois vers le haut. Ah bah bravo. Ah, on s'en est bien sorti, c'est moi qui vous le dis. Bon, on est super potes aussi maintenant. J'espère qu'on raflera la mise. Et bien maintenant, il faut attendre. Alors revenez bientôt. Oui, mais moi je veux manger d'abord. Mais j'ai ma vie qui est gratuite maintenant. Enfin, en fait, vaut mieux mourir. Regardez, on a la jauge qui est pleine, la vie qui est pleine. Allez, allez, on est venu pour rien. Qu'est-ce qu'il y a ici? Non, rien, allez hop. Allez, on va se reposer. On a fait tout ça pour rien. Le taux de menace est encore à... Ça, le coup du taux de menace, hein, c'est super chiant. Non, on fait pas de quête secondaire. On rentre à la maison. On fait avancer l'histoire. On a dit qu'on terminait le jeu. Oula! Et dès le départ, DDT. C'est comme ça que ça se passe. Hein. Mais ils sont de plus en plus violents, là, eux. Hein. Par contre, il y a un truc que je comprends pas. C'est qu'il ne veut pas me débloquer ça. Alors peut-être qu'il faut que je débloque plus d'autres choses. Attends, on l'a jamais acheté ça? Lors d'un boost EX, pratiquement tout déplacement peut être annulé par un pas chassé. Ah bah voilà. Réduit, parce que j'en ai 18 000. Réduit le temps nécessaire à l'exécution de charge du tigre. Non, il est toujours bloqué, hein. Réduit le temps nécessaire à l'exécution de charge du tigre. Et qu'est-ce qu'on a débloqué? Ça y... Attends, là, toujours pas, hein. Augmente radicalement la vitesse de combo. Putain, allez, on... Oh, non, mais on veut le 18 000. Vous allez voir qu'il va se débloquer qu'à la fin, hein. Ah non, mais il y est. Juste qu'il me manque 2 000 maintenant. Allez, allez, on touche plus rien. On rentre. Ah, faut qu'on mette... oui, pardon. Dans l'inventaire, faut qu'on se remette les petites choses. Bon, la trousse... on se met les repas ici. Non. Voilà. Et les stamina. Allez, hop, on est très bien, là. Bon, alors, on fait avancer l'histoire, mais on va encore devoir se battre, hein, à chaque coin de rue. Mais il nous faut des PA, alors... Ai-je besoin de le dire? DDT! Putain, je te pète la gueule, mais alors, vraiment. Bon, ils sont gratuits, mais en même temps, 27 PA, c'est que dalle. Tiger. Allez, on arrive à la maison. Ah, évidemment. Évidemment. Allez, c'est gratuit. Ah, il y a le poteau, très bien. On va essayer de faire un bon combat cette fois. Puis les combats, c'est quand même pas mal parce que bon, ça nous donne de l'XP, quoi. Putain, mais il est chaud, lui, hein. Allez, penalty. Toujours pas mort. Voilà, et Lolo, troisième. Eh, mais oui, je peux les déplacer, putain. C'est à la fin du jeu que je comprends qu'il faut. Quand on chope un mec, faut le déplacer vers un endroit pour pouvoir faire une prise spéciale. Si c'est pas malheureux, hein. Au bout de 40 heures de jeu. Merde, je suis où là? Ah oui, voilà. Pas malheureux de découvrir ça à la fin du jeu. Qu'est-ce qu'il y a? Faut qu'on aille là? Ah non, c'est la salle d'arcade, c'est juste qu'on peut... Salut toi. Tu vois, moi j'ai ramassé la vis robuste. Toi tu l'avais pas vu. Allez, on retourne à notre petit appart.
C'est fou, hein, tous ces trucs par terre, là. Bah, dans Tales of Berseria qu'on est en train de faire actuellement en parallèle, c'est pareil, hein, y a des trucs à looter partout. Oni-chan, Yagami, t'es qui? そうだけど。これあげる。何かなこれ。知らない。お兄ちゃんのお友達だって人に渡せって言われた。すぐに開けろだって。Ça va être la tête miniaturisée de Amura ou ses couilles. Oh putain. Oh, bonne petite blague.さすがは八神さん、見事な危機対応能力ですね。想定される被害への配慮までできている。楽しんでいただけましたか？先ほどのクラッカー、取引相手に差し上げている粗品でしてね。何の真似だ？おっと、申し遅れました。私、こういうものです。 Il a pas de carte dans sa main.おや、ご存じない？うん、そうですか。でしたら、景品同盟の子がと言った方が通りがいいでしょうかね。Les mecs qui posent les bombes? C'est ça? 今日はね、ご挨拶に伺ったのですよ。我々なりのやり方でね。Heureusement qu'on a été soigné. Hein. Donc, si j'en chope un... Ah oui, d'accord. Allez, cours contre le mur. Et oh là, oh là, oh là, il m'enchaîne contre eux. Et j'ai une prise normalement. Alors regardez ça là, on va faire le Rey Mysterio style. Merde, je l'ai loupé. Non mais je me protège là. Y allez. Allez, penalty supérieur. Merde. Putain, j'ai du mal, hein. Putain, c'est dur de gérer la caméra. Et... Allez, le coup des 1000 savates. Attendez. On a bien fait de prendre des trousses de secours. Hein. Matériel médical pour soigner les blessures mortelles. Récupération de santé moyenne. Allez, 800 PA, c'est pas assez pour qu'on... Il nous faut vraiment l'attaque boost maximum, hein, maintenant.
On va peut-être obligé de se... Sasugadesu ne. Dou yara kyō wa hatairo ga warui yō desu. Mairimashita. Kōsan desu. Très bien. Sonna assari. Business ni oite wa hikigiwa o mikiwameru koto mo daiji da toukoto desu yo. Ano koga Matsuhisa ga machi no chinpira ni kotenpan ni yarareta to natcha. 同盟の威信に関わる取引相手に舐められちゃいますからね。ね、je sais pas d'où il sort lui。ということで、あなたの始末は次回ということにいたしましょう。では後日また。Pas d'où il sort ce type。結局因縁つけられたままかよ。 Heureusement qu'on s'est soigné, hein, putain. On aurait été arrivé, on serait arrivé là, mais on l'aurait fait en boucle. Bon, on peut, mais je sais, en plus, je sais même pas qui c'est ce type. Il a un lien avec les poseurs de bombes, non? Bon, on a rien dans la boîte aux lettres. Sugura. Ok. Bon, Sugura, si tu veux bien, j'ai eu une grosse journée. Vous pouvez on va mettre un petit disque de chez Popo. Voilà. Non non, j'ai pas envie de ce type de musique moi. C'est quoi le premier déjà? Voilà. C'est un peu fort mais ça va aller. Je vais prendre un allez, pousse-toi là. Je vais prendre un petit plat. Oh, Tamiyoshi a mis de la nourriture là-dedans. C'est un ragoût de viande et de pommes de terre. Oui, c'est l'heure du casse-croûte. Je vais le réchauffer et le manger tout de suite. Ah putain, juste 10 PA. Bon sang, c'est bon. Et ça nous soigne même pas nos blessures fatales. Ça fait chier. Kaito-san, wa ano ato dou natta? Nannichi ka nereba daijoubu datte. Moguri no isha ni mite moratta. Jū de utarete ta kara sa. 闇医者なんてよく知ってたな。海藤さんから聞いてね。昔よく世話になったって。普通の医者じゃまずかったのか。僕もそう思ったけど、海藤さんが面倒くさがってさ、入院してる場合じゃないっていうし。そっか。そっちも大変だったんでしょ。協力会のキャバレーが焼けたって聞いたけど。ああ。他にもいろいろあったよ。 Ouais, c'est moins qu'on puisse dire. Un petit peu mal tourné. Yagami-sanmo, skoshi yasunda hoga yosasou da ne. Oui, bah c'est bah qu'à soir. Kaito-san no koto shirase ni kita dake dakara. Yagami-san no buji mo kakunin dekita shi. Boku mo kyō wa mou genkai. Je le sens pas lui depuis le début, hein. Je pense que... Otsukare. C'est curieux qu'il était là juste pour nous dire pour Keto. Je sais pas, je suis peut-être parano, mais... Bon, notre appartement est bien. Allez, je remets un petit disque. Voilà, très bien. Et puis on va se reposer. On a toujours pas retiré nos fringues depuis le début. Hein. Oui. On se repose. Dure journée. 310 PA, ça c'est pas mal. Donc du coup, il va peut-être nous en manquer que 1000. Pour cette fameuse attaque boost, hein, putain, qui me tend, qui est là à portée là depuis le début du jeu, et puis enfin depuis le début du jeu, depuis un bout de temps, je la veux quoi. Dare. Eh? Ah, Mafuyu. Mada neteta. Nanka atta ka? Mogura no atarashii gisseisha ga deta no. Hein? Mata kyōreikai no yakuza. Eh? Basho wa 松金組の事務所前。分かった。すぐに行く。Qui donc? Bon, à la limite, ça peut-être pas d'importance, mais Yagami-san, Yukako, c'est quoi? C'est ma proprio, ça? Eh? Oh, qu'y a-t-il? C'est qui elle déjà? À l'aide, Yagami-san. C'est horrible. Attendez, vous ne seriez pas la fille de l'appartement supposément hanté? Ah oui. Oui, Yukako Oki. Yagami-san, vous êtes détective, non? J'ai besoin de votre aide. Essayez de vous calmer. Qu'est-il arrivé?
Il, Mamoru a disparu. Affaire secondaire partie en 20 minutes. Alors, on est obligé de faire cette quête. Disparu ? Mais bon, on a besoin de PA. Hein. Disparu ? Mamoru était votre petite amie, c'est ça ? Shimazu-san. Oui, Mamoru Shimazu, mon choubidou. Il a disparu. Ça fait combien de temps ? 2 heures. Ça fait peu de bonnes heures qu'il ne m'a pas contacté. Ah, d'accord. Minute, 2 heures ? Je veux dire, c'est tout ? Comment ça, c'est tout ? C'est sérieux ? Ah non. Pourquoi ne pas respirer un grand coup et aller chier et m'expliquer ce qui est arrivé ? Oui, d'accord. Depuis cette histoire avec l'appartement, l'amour que nous vivons, Mamoru et moi, ne fait que grandir. Quand on ne peut pas se voir, nous veillons à nous appeler toutes les 20 minutes. Toutes les 20 minutes ? C'est déjà trop long. Mais on travaille tous les deux maintenant. Alors c'est le mieux qu'on puisse faire. Ces deux-là sont complètement barrés. Mais ça, je le savais déjà, non ? Mais là, ça fait plus de 2 heures que je suis sans ces nouvelles. Se pourrait-il qu'il ait trop de travail ou quelque chose du genre ? C'est aussi ce que je me suis dit. Alors j'ai appelé l'entreprise, mais ils affirment de ne pas l'avoir vu dans la journée. Sauf que je sais qu'il s'est levé pour partir au travail ce matin. Et s'il n'est pas là-bas, quelque chose de terrible lui est arrivé. Je suis allé voir la police, mais ils ne m'ont pas pris au sérieux. Alors de là à lancer les recherches, je ne sais pas ce que je ferais s'il lui arrivait quelque chose. J'en mourrais certainement. D'accord, Yukako, je vous trouve très agité. Vous pourriez vous calmer un peu ? Ça ne fait que 2 heures. Avez-vous envisagé qu'il puisse simplement être rentré ? Vous ne me croyez pas non plus ? Vous êtes avec eux, c'est ça ? Où avez-vous emmené mon canard en pain d'épices ? Oh, tout doux. Comment pouvez-vous seulement en arriver à une de telles conclusions ? Je ne l'ai pas enlevé. Si vous ne l'avez pas enlevé, alors retrouvez-le, pitié. Si vous n'acceptez pas, autant que je meure tout de suite. Non, elle est pas chiante, elle. D'accord, je vais m'en charger. Mais non, on te pète la gueule contre le canapé, là. On te fracasse à coups de frigo et on se barre. Mais je facturerai la même somme que la dernière fois, 80 000, ça vous va ? C'est vrai que 80 000, ça le fait. Hein. Oui, trouvez-le dès que possible, c'est tout. Mais on n'a aucune piste pour l'instant. À moins que vous disposiez d'un indice sur votre téléphone. Maintenant que j'y pense, je crois que Mamoru a installé une sorte de dispositif GPS dessus. Hein ? Attendez, l'appli de localisation partagée est activée ? Ah, oups, ça m'était complètement sorti de la tête. T'es un peu conne, toi, ma grande. Hein. Pardon, t'es un peu coquine. Bon, vous pouvez vérifier ? Ça pourrait lever le voile sur cette affaire, vous savez. Bien sûr, of course, attendez. Ah, la tête qu'elle a là. Je l'ai, il est à Theater Square. Bien, écoutez, vous attendez chez vous pour voir s'il ne rentre pas, et moi je vais à Theater Square. D'accord, bien vu. Ah bah bien vu, oui, c'est marqué Theater Square, donc je vais là. Vous avez vu comment je suis malin ? Je pars maintenant. Alors, appelez-moi si vous apprenez quoi que ce soit. D'accord. Bon, espérons qu'il se trouve là-bas. Oui, donc là, on a eu un climax, comme toujours dans le jeu. Donc là, on va se taper... Qui m'écrit ? Ah non. Allez, on s'en fout. Tu nous gonfles, Kim. Bon, on se fait une petite quête secondaire, vite fait. Pardon. Les dossiers... Affaire secondaire. Secret de chat. Ça, on a tout fait. On a tout terminé. Hein. Je fais ça parce que sinon, il y a toujours les notifications. La veste du tigre qui nous reste à trouver. La reine de cœur. Voilà, partie en 20 minutes. Allez, on va à Theater Square. Hop, lieu. Non, zone. Ouais, bah ça va être là. Hein. Allez. Ça mange pas de pain. Et puis ça va nous faire quelques. On va ça nous reposer 2 secondes. Enfin, même... en fait, non, parce que je suis obligé de doubler tous les personnages. Je suis obligé de faire de l'acting. Mais bon, Ah putain, je les ai vus, mais je me suis dit que ça allait le faire. Et puis en fait, non. Mais oh là là là!
C'est quel clan là? J'ai même pas fait gaffe. Bon, c'est pas très important, mais. Allez! Oucha! T'as compris ou t'as pas compris? Et oh là là, mais il me fracasse! Tu vas la lâcher ta batte? Allez! J'essaie d'alterner les combats pour vous donner le meilleur contenu possible. Normalement, on peut faire un truc là. Non. Non, parce que j'ai pas assez. Allez, tu vas mourir avec juste un plot. 54. C'est pas beaucoup, hein. Ta gueule. Ok. Ne me regardez pas comme ça. Il me reste combien de vie? Allez, on bouffe un truc ici. Bah, il me faut des PA, il me faut les 18 000. Bienvenue monsieur, oui. Je veux votre soupe. Non mais il faut que j'achète un maximum de trucs différents. On a déjà acheté ça, je veux la petite soupe. Allez. Je veux la petite soupe et la... Je veux la petite soupe, je veux deux petites soupes. Ah non, il le fait pas là. Putain, des fois il le fait et puis des fois il le fait pas. Je passe pour un con. Oui bah oui mais 20 PA, putain c'est que dalle. Ils sont plus nombreux maintenant. Allez, allez, change de technique, bordel. Tu vois bien qu'ils sont nombreux. Putain. Putain, j'ai loupé là l'action. Celui-là, je l'ai pas loupé. Non, mais je voulais me battre contre l'autre. Décidément, j'aurais jamais réussi à loquer qui que ce soit dans tout le jeu. Ah, j'ai. Prince de la grue. 200 PA. Et alors, 250 du coup. Peut-être parce que j'ai réussi à faire des choses. Alors, attendez, on a combien alors en aptitude? J'ai 17 000. Putain, il m'en manque encore. Hein. La boost santé max augmente radicalement la santé. Ouais, mais c'est 10 000. Non, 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 il nous faut le... Non, non, on veut cogner dur. On veut cogner dur. Là, il y a ma petite amie, mais alors là, vraiment, on en a rien à branler. Allez, on a assietteur machin. Espérons que... On a le choix, hein. C'est soit lui. On cherche un mec. Hein. Ça, vous allez voir que ça va pas être la bonne. Hein. Ça va pas être la bonne quête secondaire. Ça va être l'autre. Regardez la carte. Il y en a deux. Il y a lui. Ah non, mais c'est bon, c'est indiqué. Parti en 20 minutes. Donc c'est bon. Allez, c'est la bonne quête. C'est ça que je veux dire. Ce smartphone, c'est celui de Shimazu-san. Ah, la liste des appels manqués de Yakaku-san est interminable. Mais je n'en doutais pas. Mais qui confirme que c'est bien le téléphone de Shimazu-san? Je ne le vois nulle part. Hein? Le téléphone de Shimazu-san? Je devrais peut-être répondre. Mais oui. Il se pose beaucoup de questions, Yagami. Il est très naïf. Hein. On le savait, mais... Mouche-mouche. Eh eh, Yukako-oki. C'est si vous demandez où se trouve Mamoru. Alors venez à Kamuro Hills, immédiatement. Quoi? Attendez. Kamuro Hills, hein, faut s'en souvenir. Il a raccroché. Qu'est-ce qui se passe? Je ferais bien d'aller à Kamuro Hills. Je devrais peut-être prévenir Yukako quand même. Merde. Mouche-mouche, Yukako-san? Yagami-san? Où est Mamoru? Lui n'était pas là malheureusement, mais son smartphone si. Et puis un homme étrange a appelé et a dit d'aller à Kamuro Hills avant de raccrocher. Quoi? Est-ce que Mamoru va bien? Ça veut dire qu'il a été kidnappé? Je ne peux rien affirmer. Ils n'ont rien exigé, aucune rançon. Ce que feraient normalement des kidnappeurs. Mais la personne qui a appelé pensait que c'était vous qui alliez répondre. Elle a appelé exprès pour vous transmettre ce message. Quoi?
Je ne pige pas non plus, mais je me rends à Camorous pour en avoir le cœur net. J'y vais aussi. D'accord. On se retrouve là-bas, mais soyez sur vos gardes. Bien, direction Camorous. Ouais, on rattrape d'abord. Oh, bah bravo. Allez, Camorous, c'est où? Ah ouais, moi j'ai pas appris par cœur, hein. J'ai pas appris par cœur la carte, hein. Mais il est où, Camorous Hills? Ah voilà. Ah bah on est... Oh, on a jamais été ici. Je savais même pas qu'on pouvait aller là. Oh. Si c'est pas de la veine. Ouais, tout ce qui est rendez-vous petit ami, on arrête, hein. On fait pas ça. Tiens, là, il me dit que je peux parler avec un mec. Puis y'a personne. Oh. Je me suis fait baiser. Ah non. Coureur. Eh, hey, vous ne seriez pas le type qui était poursuivi par la police il y a pas longtemps? Oui, oui, bah. Tu peux difficilement te tromper, hein, vu que ça nous arrive régulièrement. Eh? Quoi? Oh, croyez-moi, je ne faisais rien de mal. Ce n'était que de la légitime défense, vous voyez? J'étais harcelé par des voyous et... Et alors, on s'en fiche de ça? Moi, ce qui m'a marqué, c'est votre foulée. C'est ça qui vous a marqué? Vous êtes qui au juste? Shun Isaka, athlète spécialisé dans le sprint. Ah, effectivement, t'as le look. On devrait être... Ouais. Et vous êtes? Yagami. Yagami, je suis détective. Yagami-san. D'accord, Yagami-san. J'aimerais demander une faveur à un as de la vitesse quel que vous. Quoi donc? Rattrapez-moi, Yagami-san. J'aimerais que vous me couriez après. Pardon? Que voulez-vous dire? Oui, je veux sentir vos pas sur mes talons. Je ne peux libérer tout mon potentiel à moins d'être pourchassé. Cela ne veut-il pas dire que vous avez un potentiel limité de base? Pas du tout. Depuis tout petit, je file toujours à la vitesse du vent quand je suis poursuivi. Ok. Mais dans ce cas, pourquoi ne pas demander à l'un de vos concurrents? Ces types-là ne comprennent rien au concept. L'adrénaline qu'on ressent quand on sait qu'on va se faire rattraper. Votre foulée a une intensité particulière, Yagami-san. Voir ses jambes battre le pavé, voilà ce que j'attendais. Je parie que si quelqu'un comme vous me coursait, je libérerais le potentiel qui sommeille en moi. S'il vous plaît, file-moi le train, Yagami-san. Je vous réserve une récompense si vous acceptez. Qu'est-ce qu'il y a, tu vas chier en courant? Votre choix des mots est équivoque. Mais bon, entendu, je veux bien me lancer à vos trousses. Formidable, vous êtes génial. Alors, c'est quoi le top départ? Courez-moi simplement après, laissez votre instinct de prédateur vous envahir. On s'est encore fourvoyé, hein, on s'est encore foutu dans la mouise, dans une quête secondaire interminable, et du coup je vais allonger mes jambes. On avait dit qu'on terminait le jeu, mais on le terminera jamais, vous le savez bien, on est parti 33, ça ne s'arrêtera jamais. Je ne sais même pas. Bon allez, qu'on en finisse, oui voilà. Alors, à vos marques, prêts, partez. Ah mon dieu, Romain. Il est 8h du matin, un dimanche, t'as 41 ans et tu courses un athlète. Allez, ça sent le QTE à plein nez. Hein. Ça serait rigolo qu'on le rattrape très vite. Non, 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 je fais bien. Non mais je... Oh là là, là je passe entre les deux, hein. Voilà. Non mais... Je sais pas si on peut la rater. Je pense qu'il a l'adrénaline qu'il a. Putain, mais je sais même pas où il est. Là en course que on sait. Ah oui, il est là-bas. Bon, ça va être terminé, je pense. Bravo. On gagne même pas de PA. C'est vrai qu'il y a certaines quelques secondaires, on gagne rien. Ou toutes, peut-être. Yagami-san, vous avez juste été épatant. Fou.
Avez-vous libéré votre potentiel caché? Oui, je sens que j'ai touché... Bon, par contre, on gagne des sous. Oui, je sens que j'ai touché quelque chose d'important lors de notre petite poursuite. Voici votre dû, comme promis. Bien, alors je vais y aller. Attendez, non, mais laisse-nous partir. Attendez, on a un mec à aller chercher, là. Qui s'est fait kidnapper, peut-être. Attendez, attendez, il me reste encore quelque chose à comprendre. Quoi donc? J'ai saisi un truc important lors de notre course, mais pas entièrement. Alors revenez m'aider, un de ces quatre. Oui, je pourrais si j'en ai envie. Ça me va. Je vais rester ici pour m'échauffer. Alors revenez me voir quand vous aurez le temps, Yagami-san. Ouais, non, mais non. Non. Il est où? Il est là? Enfoiré, jamais on reviendra te voir. Jamais. T'entends? Ah, puis en plus, on a le chemin à se refaire. Et là, c'est mon... Là, c'est mon flirt. Oui, bah... T'es pas prêt de me revoir non plus. Aucun de vous êtes prêt de me revoir. Vous me racontez que de la merde. On perd un temps fou. C'est rare qu'il y ait une quête secondaire un peu sérieuse qui est sympa. Lui, il y a le chef, pareil, on va pas lui parler. Non, il y a que les loulous, il y a que les loubards qui me donnent du PA. Oh, putain, je vais le choper. Ah, voilà. Allez, joli. Ça, c'est beau, la catapulte. Je vous jure que je bloque. Putain, mais il reste bloqué sur un personnage que j'avais même pas vu qu'il était encore vivant. Mais je vais crever. Il me faut vraiment que j'ai le boost d'attaque. Allez, va crever sur l'autre. Oh putain, mais je voulais faire un truc joli, mais j'y arrive pas. Voilà. Et du coup, j'ai fait de la merde. Ce saut contre le mur m'aura décidément posé problème tout le long du jeu. Oui, n'ayez pas peur. On va être obligé de se rebouffer un truc. Hein. Une petite vis. Ok, donc là. Ah si, on y avait déjà été une fois, je crois. Encore, mais vous, alors lui il a un sabre, il va falloir faire attention. Allez, toi tu vas lâcher le sabre, la catapulte infernale, c'est très bien. L'autre il a un flingue carrément. Comment on passe par dessus? Putain, mais c'est pas vrai. Mais lève-toi. Putain, mais c'est... Il va me retirer dessus hein. Ah là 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 là. Juste pour gagner 50 PA. Et en plus on... Alors maintenant s'ils ont tous un flingue et tout, ça va être chaud hein. On a combien maintenant de dans l'inventaire? Non, pas ça. Enfin, remarque, on peut se remettre un truc en haut. Ça a été. Ah oh, putain, j'étais sûr que j'allais me planter. Ok. Non, c'était les aptitudes. J'ai combien? 17 360. Putain, on n'est pas prêt. Hein. Mais pourquoi il me dit qu'il faut que j'aille là-bas? C'est ici que je dois aller. C'est quoi ça? Ah oui, non, ça c'est pour la quête principale. Allez, on va au machin Hills.
Voilà, on s'était fait emmerder juste avant d'y aller. Mais non, mais je suis pas fou. Oula, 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 oula. C'était dans Tandax. Bah attendez, normalement sur la carte, on la voit la quête secondaire. Ah, faut prendre... Voilà, il est là, fallait zoomer. Bon, ça sera pas encore aujourd'hui. J'ai marqué dans l'intitulé du live, enfin du stream, qu'on finissait le jeu. Évidemment que non. Voilà, ça j'aime. J'aime quand ça se termine vite. Bah oui, blessure mortelle, je sais bien, mais... Bon, elle est où? Elle m'a dit qu'elle me rejoignait. Ah, bah elle est là. Hein? Shimazu-san? Surprise, hein? Yagami-san? Justement, je vous cherchais. Où étiez-vous et que faisiez-vous? Attendez, si vous me cherchez, alors Yukiko vous a engagé? Qu'est-ce que ce bordel? J'ai trouvé votre téléphone et reçu un appel plutôt inquiétant. C'était vous à l'autre bout du fil, Yagami-san? Ce n'est pas comme ça que je l'avais imaginé. Oh, c'est encore un truc, leur histoire d'amour à la con. Mamoru! Oh, Yukako, surprise. Oublie ça, où étais-tu? Oh, tu es contrarié. Bien sûr que je le suis. J'étais morte d'inquiétude. Il lui a fait une petite blague. Tu ne te voyais pas, tu ne voyais pas une autre femme au moins. Que vas-tu t'imaginer, Yukako? Comment le pourrais-je? Alors qu'est-ce que tu faisais? D'accord, Yukako. Ferme les yeux, vite. Mais moi, j'ai pas acheté le jeu pour ça. Hein? Je le dis souvent, mais j'ai pas acheté le jeu pour ça, là. C'est quoi, ça? C'est quoi cette quête de merde? D'accord, Yukako, ferme les yeux, vite. Hein, pardon? Mais derrière, c'est le mec qu'on connaît, là. Yukako, ferme les yeux, je te dis. Tokunagusan? Oh, Yagami-san, qu'est-ce qui vous amène? Longue histoire. La vraie question est... C'est pourquoi êtes-vous ici? Oh, Mamoru m'a demandé de venir. C'est mon pote. Alors j'étais ravi à l'idée d'être le cadeau de sa petite amie. Quoi? Vous êtes un cadeau? Oui, notre amitié remonte au lycée. Je savais que Yukako était fan, alors... J'avais tout prévu pour lui faire une surprise d'anniversaire. Placer le smartphone en faisait partie. Mais... Ah, voilà pourquoi vous avez appelé. Eh, hey, les amis, il faut que je garde les yeux fermés encore longtemps. Oh, désolé. Putain, mais c'est... Ouh là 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 là. D'accord. Ah, et puis... Ah, et sa perruque qui se barre, évidemment. Tu portais une perruque? Non, c'est un chapeau, alors... Ouais. Yagami-san, allez l'attraper. Quoi? Encore? Allez, la petite amie Mamoru ne doit pas me voir ainsi. Ouais, oui, mais elle entend tout. Eh, hey, allez, combien de temps je vais garder les yeux fermés? Faites vite, Yagami-san, elle va ouvrir les yeux. C'est une quête secondaire qui se mixe avec une autre quête secondaire, vous rendez compte? Je n'y crois pas. Donc on va encore courir. On venait de courir, on va encore courir. Ah bah bravo. Ah bah bravo, la France. Et on va être à l'autre bout de la ville pour bien être sûr de... Là c'est rond, hein. Là, je l'ai fait vite, là. Là je l'ai fait vite, hein. Rien ne m'arrête. De toute façon on n'a pas le choix. Voilà, voilà, voilà. C'est rare qu'on passe par là. D'ailleurs il y a un mec ici, hein, il y a un clochebot, hein. Faut pas que j'oublie. Oula, oula, oula. C'est dommage qu'il n'y ait pas plus de comme ça. Souvent on court, mais on pourra l'attraper là bientôt. Yes! Un peu de fantaisie, voilà, c'est ça qui nous manque. Ça me fait penser à Deadly Premonition. Ah, c'est con, on aurait pu le garder. Je suis sûr. J'essaye vraiment d'éviter les plots. Ça doit faire la quatrième fois, hein, qu'on essaye d'attraper cette putain de perruque. Hein.
Et les gens achètent le jeu pas pour ça, hein. Faut qu'ils s'en rendent compte, hein. Là, les développeurs de Judgment. J'ai la boîte là, ici. Vous avez vu? Pour vous prouver que j'ai bien acheté le jeu. Hein, comment c'est qui? C'est Sega qui fait ça. Bon, Sega, vous êtes au courant que là, il y en a marre. Pio, c'était moi une. Bien, Yukako. Tu peux ouvrir les yeux maintenant. Tu en as mis du temps. Oh, attends, quoi? Pas possible. Toya, hein, quoi, comment? Joyeux anniversaire, Yukako. C'est mon cadeau pour toi. Je t'ai fait croire que j'étais mort et en fait, c'est ton cadeau d'anniversaire. T'as vu? T'as vu comment je suis malin? Hein? C'est ça que tu manigançais, Mamoro? Il fallait que je prépare tout. Alors, je ne pouvais pas te contacter. Désolé de t'avoir inquiété, Yukako. Ah, alors pourquoi ne m'avoir rien dit, mon cookie vanille? Parce que ça n'aurait pas été une surprise, tu comprends? Ma petite chiasse à la aux fruits. Tu as de la chance d'avoir un homme capable de te faire sourire, Yukako. Je vois que personne ne compte revenir sur ce qui vient de se passer. Hé, hey, je peux y aller maintenant? Ah oui, voici vos honoraires, Yagami-san. On y va, j'ai réservé une table pour chez ce petit Italien que tu adores. Youpi, allons-y. Ah, vous deux, vous êtes comme ces oiseaux, les inséparables. Du coup, je tiens un peu la chandelle, non? Bien sûr que non, je suis tellement content que tu sois là. Ça fait deux fois que ce couple m'en fait voir de toutes les couleurs. Oui, bah j'espère qu'il n'y aura pas de troisième fois. Ah, 80 PA. 80 PA pour perdre 20 minutes de ma vie? C'est rien du tout, c'est peu cher payé. Et puis en plus, on se fait encore baiser, hein. Bon. Allez, 1h42, bah ça sera une petite... On aura progressé un peu dans l'histoire, qu'est-ce que vous voulez que je vous dise? On va s'arrêter là, et puis on va rejoindre les bureaux de la famille Matsugane, mais regardez, a priori là il y a la police, ouais on va aller voir qui est ce curier qui s'est fait tuer. Mais ça on le verra dans la partie 34, j'aurais voulu terminer la partie 35, mais vous savez que c'est impossible dans les jeux japonais. Il y a toujours une rallonge, il y a toujours un petit bonus, il y a toujours une petite quête secondaire merdique qui vous pousse jusqu'au bout de la nuit. Allez, je vous embrasse bien fort, moi je vais aller monter le lit de mon fils. Il va bientôt naître. Tenez bon, hein, et puis prenez soin de vous. À bientôt. On se retrouve bientôt.